Hello, jotono no kholomo. Kabama salia wala tini ang tese video sanam nani wan sukha tamne hinke kabama sal romoi kabama bishi romoi no chini society wo Tiprasa society wo kaisa trend choli tonga aba chung jotono saimano abong kha kaisa borok khalai mani ni jine spouse tong to no jani spouse no yakari bihi khabasai no yakari kharo basai ke bihi no yakari kharo omte hai je incident ni tong mane opor ono tei kisi sa sanai hangkang ke drugs no to jong sai no mano angke abon logi wa jeta jeng borok ni je mental condition kaham heda ni physically fit mentally fit borok je society wa hamya manai by evil practices to be tomani evil trends to be tomani hamya trends to be tomani abra tei sawana chini kama bori rokha bunyi do phai kaisa go abro heda abro ba kaisa hamya practices no go abro no tei ang kisi sa o video ni phasen tei lukurok bai ani bekhani kop share khaina ni wanchu mani ang hingke puilang kham ang je video no nuge ang kumani agini shimno apta video apte he meta to choli to incident to balokha but our incident as time ni shimi choli to ang wancho kaise jora thang bo stop nge na ba thage ya nei phia bo din ba din te barin tong inke abon reason bong kha kaisa reason jang sai mano because agi o chini ain ni mote agi o adultery mane kaisa borok te kobuni chela ebaka beri bai tong khang ka ba kaisa crime aboni bagani ni jailung ge tabuk gangke ni adultery no to decriminalize khaidi rekha abatai criminal offense liya abatai crime liya so abon bagai ni tawchin society o bor aboni faidati sama heng kha abona weaponize khaina kha abono misuse khai tongka because of liberty man actually adultery no ni decriminalize khai mani reason nong kha abo reason I think a video jodi discussion khai ka bo kisa call of video tha so angaro reason on te thanglia to enke tabuk o jaga o khorsa brini bagai tam protection to khorsa brino jefer bin husband ya kari klang thango eda bini maintenance ni paper phai thango babai ke chanai babai ke survive khainai bini bosaboti rong babai ke survive khaida nai inka awon bagai bari rong ni protection ni bagai chenro ain to jeng maintenance case ro khaiwa mon bagai tai ni abo chalam te ke bari no mental torture ro khai mani nugjago so abon ba chen domestic violence case ro to chenro cruelty ro to bari rong ni bagai bari rong protection ni bagai je ain to man ta फिया और कैसा प्रॉब्लम खा चला रहा हूँ बाकी कौन प्रोटेक्शन करे आं कोर्सा फेमिनिस्ट I consider myself as feminist it means I believe in equality बरी चला crime खाये जो दी चला punishment मा हमका same बरी crime खाये का बरी वो punishment माना नंगो चला ने लोग unfair रंग खां के चला ब justice माना नंगो जेके बरी रो justice मानो इनका आ लॉ आ आइन चिन चला रहा बागे करी को बिकॉज़ अब रीजन बताऊँ अब करी माने अब निका चिन बुरी रो आखी निशिम सातो जाके फाइमानी बा अब उन बागे बुरी रो ने बागे नो स्पेशल खाए आइन मास नाम का आगे जोराव तो चला रहा ऐसे सातो पी तो खाई जा गया आगे निशिम नि बुरी रो मामा सातो पी तो खाई जा गोबा सो अब उन बागे बुरी रो बागे स्पेशल आइन बुरी रो ने वेलफेयर ने बागे मास नाम का and in domestic violence in the in the cruelty offense saved sections from and basically sorry I'm so sorry in other offenses in cruelty under robert described hai a provision to buzaka bari ni protection ni bagai bari survive can by maintenance matter to buzaka maintenance cases ro ge tabu challa to present je erawo तब चला रहा लोगी बो हम यांगे तो चला रहा बो अनफेयर अंगे तो सो और जगह वो गंगा चला रहा प्रोटेक्शन करी सो तब हाई टाइम जेहेतु जोरा सलाई जाओ सो जोरा वैसे गदाले कता आइन फाइना ना है डा का तो पार्लियामेंट नि मैटर
abo to nini central government oni matter heda legislature oni thaniwa abo je boro ain no bufur ro tubuno ke tabo ang chin Tiprasa ni jaga phaisin chini customary law kari especially koyekta chini khage surname basis chin customary law tongo but overall Tiprasa ni bagai chini customary law kare aban bagai chini problem face khayo civil matter ro geta family issues ro to civil law khomja go bari jaya kha ke chala jaya kha ke bari ni protection tong bachcha bari jaya kha yang ke chala ni protection kare so tamong na chini tumung chung overall Tiprasa ni bagai chin kaisa customary law codified khaija khangke ADC government initiative by tumung khaija khangke abo chini Tiprasa ro bai kahamung nai a matter be chino chini issues ro deal khaija nai heda ga ang wan ang oboro no like this is my opinion ang best one suk nai apte hai angka angke amte hai angka angke oh guys thanka je family issues ronati now the second issue obongkha jeta chini customary law te alkamani jeta include khai thai it is chini buriro buni dofa ni buni dofa bai kai jamani now kabama baksa borro saimano je like about humanity ni against thangai tangka like human ngi te khorsa human ni against no human ngi te khorsa human buthar di tokthar di national da koksaya different type ni borok ni ani kabang ma friends tong okay I don't hate them kem na hate spread khanen ko bose but yes chini existence ni to nawo ang tabo o video bus kang phai kok saimane tongo ani tabo kaisa identity tongo reason ka ani dofa tongo tumong ani dofa kari nga ke ani identity tongla khamu ang chance mangla khamang porinani ang chance mangla khamu nijino grow khainani gango video like amte ke ang awan mote apte ke nan chini joto boro rong na chin je tabo present je chung kabama je liberty mani to liberty mangala khamu heda do fakri hinka anke even chini o moment of fun chung kabama Jorawa chung nugu chin logi bas unfair chung justice manya so chung belaino disadvantage situation condition tong to kanke ani kong kha angke na hate khanen kok saya but chini survival ni bagai chini existence ni bagai chini number je to reduce ngi tonga every year every census on chini numbers reduce mani chungnu apna prevent khanan ka apna ka suna nga ke law tona nango kaisa chini civil law tona nango kaisa chini customary law tona nango jeta nini khorsa burai tumung buni to fa ka jahan ke bin ST certificate canceling thum what's wrong in that tumung nini baksa boror nini SC wrong bagi jeta nungmani je converted SC kanke boni kuno SC ko converted hanke conversion khake bin religion then bini SC certificate canceling thana just like that kuno Tiprasa burai bundo fa ka jahan bini ST certificate canceling thum because chini ST category ni ST category chuno money reason nang kha jata chungno uplift khai mana ja chuno kaisa category kha tonoi kaisa group ko khai ke chuno uplift khaina ni easy na bagai abo same facilities no tumung use khai chini upliftment ni samongo nangya a borok nga ke chutam na borno chini ST category no use khai tona ba eda abo to kemni personal property ya ta ang okok sao means the boro simon na ani personal property and yes ST certificate ani personal property ya but chini whole to fani behalf of okok sai to because buni to fa ka chaka eventually chin number reduce ngo tai amte kabama past to amte kabama matters ponu kha kabama kam nai ni
examples robo tongo jita phone bisna reveal khaimo chinga je nini pasto kabama ST category ni buri by general category boro kaisa gai a ST certificate ni basis so abari ST certificate ni basis so kabama land purchase khaika Tiprasa rokni ST area ni okay like nini special Tiprasa rokni joto land nini motamoti kabama land purchase khai abna boro utilize khaika इनके अब तो नहीं डायरेक्टली चिन बरो ने इफेक्ट खायो गाबन बागै अब तो हेरि मा इश्यूज दङ नम्बर रिड्यूस दङ चिनि है दा इकोनॉमिकली इनडायरेक्टली जों एक्सप्लॉइट खाइजागौ चिनि लैंड न कैप्चर खाइजागौ सो ओवरऑल इश्यूज कस्टमरी लॉ नि आ मैटर न दाखांके अब बेलाइन चानाय and अब promise po khai jaman no last time mo so अब कैसे reminder है वो इनका बोता okay इनका ni बस option no jeng tebo ko mama issue rono te kok salaya na but tabo ni bagay ani bas option no ok kachar mo